Сәлем бәріңе. Аттанамыз Қытайға. Ерва тава. Ау. Біздің бреттен аты қандай? Кьюджи. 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 Енді күлген кезде Кьюджи деп күлеміз фотоның алдында. Кьюджи. Біз қайдамыз? Біз Қытайдамыз. Қытайдамыз. Біз Қытайдамыз. Қытайдың қай жері? Үрімші. Hello. Hello. Правда, что Эйс странный? Бүгін бізге мынандай қытайша бір сүт алып келді. Біз білмейміз әлі. Бірақ та бірінші реакцияны көрейін деп отырмыз. Сен маған айтпа. Мен көрейін. Айтай ма, не? Бір қымыз, сүт, йогурт. Қымыздың ашылығын алып тастаған сияқты. Және де оның үстіне сүт қосып, кокос қосып. Иә, кокосында дәмі бар. Е, бізде спрайт та бар мында. Солай ақ спрайт па? Ей, ей, дәмі өзіңше екен. Жігіттер, сендерге сыйлығым бар. Қандай? Сендердің реакцияларын түсіру керек маған. Ішік көр. Бірақ бір-біріңе айтпайсыңдар. Қанда спрайт па? Не, кокос қой? Ту, неге айтасың? Мен саған айттым. Өтіктен ойнай ем. Әлем, мен кокос екенін білмеймін. Кокос емес сияқты. Іш қолда, резко, іш қолда. Ауыз ұстап тұрды. Жеңіл жетер басына, е? Деш ана. Кокос. Мынау не енді? Қалай түсінесің? Мына қалай қосса болады? Түсініп көріңіздерші, біз түсінбейміз. Қытайдың арналарын қарап көреміз. Қалай саған, қонақ үй ұнаватыр ма? Ұнаватыр. Достым, қара достым. Аш. Аш. Қуып жерсеңіз. Сен кіммен тұрасың? Өзім. Және Изи. Не істеп жатырсың? Мен жүрмін, бетон жуып жатырмын. Эске кеттік па? Ни хао а! А, ни хао! Ни хао! А, ни хао! Ни хао! Ни хао! Дәмі қызық екен. Қазір не істейміз? Қазір тамақ ішеміз, одан кейін кинотеатрға кететін шығармыз. Қытайша кино көреміз. Мен әлі үрімшідемін. Мен әлі үрімшідемін. Мына жерге кіретін шығармыз деп ойлаймын. Таксимен жаңа ғана келдік. Менде 20 секунд қалды видеоны түсіріп аяқтау үшін. Оу, үлкен жердеміз екен. Саған не болып кетті? Адам көп, киімдер. Бір сөзбен кәдімгі шоппинг болады. Күшті, бір дүкенге кірдік. Қып-қызыл. Бәрі қып-қызыл. Мынада біздің шатқа судың өзі қызыл ғой мына жерде. Бұл елде бәрі қызыл сияқты. Бәле. Ар жағын. Сонымен бір Қытайдың көшелеріне кетіп бара тұрған не айтасыз?
сезім қандай? Тақырып гүлдер. Гүл және Easy. Тақырып гүл. Не айтасыз? Гүл гүлденген әлем, игіздерге сәлем. Тақырып розовый кофта. Розовый кофта. Ал бүгін бізде кинода софт. Қазір ең алдымен біз қазір тамақ жейміз. Ол тамақты жегеннен кейін біз жолға шығамыз. Қазір таяқ ұстадым. Э, тоқта. Это Батырхан. За свои 23. Во-во-во-во-во. Шаяның аяғы. WhatsApp, WhatsApp. Бабы жатыр. Бабы жатыр. Бұл Сайрам көл. Бұл жер өте әдемі. Су тап-таза. Өздерін көрсең өздері болады міне. Ішінде тұнықты. Мына көлде негізі кеме жүрмейді, және де қайықтар жүрмейді, және үстінен ұшақтарға шуға болмайды екен. Аңыздар бойынша ананың ортасында айдаһар тұрады дейді. Осының бәрін зерттей келе біздің анықтауымыз бойынша бұл судың ортасында магниттік поле бар екен. Сіздермен болған Мұхаммед Қалиев Дуат 91 арнасынан келесі көріскенше сау. Қалайсыңдар? Сәлем, 91 Space. Шынымды айтсам, кішкентайымнан бірінші рет көріп тұрмын. Ей, шап! Керемет! Балдармен кішкене атқа мініп, біраз уақыт болды мінбегелі. Керім жер екен, бізге қатты ұнады. Әттен көліне түсуге болмайды. Бұл жерде адамдар кішкене тартылысынан қорқады екен. Сол себептен көлге түскізбеді. Жаңа ғана біз өтіп кеткен көпір. Өте үлкен, зор көпір екен. Давай. Thank you.
алдарыңыздағы талдар, мынау орман. Бұл жерде Сумерки фильмі түскен. Дәл анау жерде Эдвард қайтыс болған болатын. Қатпан жоқ қой? Маған бәрібір. Мен ол киноны көрген жоқпын. Мен тек түсірілімінде болдым. Мен тек түсірілімінде болдым. Бала. Бала бізде қытайша үйрен жүр. Баланың қытайша атын айтамыз ба? Е, баланың қытайша аты Шавава. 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 Сен шын атың қалай еді? Шавава. Шын атың деген қалай, сен қытайша атың қалай еді? Шиджи. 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 Әлем. Біз тауға жүгіріп келатыр. Тауға жүгіріп келатыр. Иә, дәл солай. Артымызда керемет табиғаттың көрінісі. Әне туман. Дәл әнеу жерде бұлттар тұр. Иә, сіздер аспанда көріп жүретін бұлттар қазір біздің жанымызда. Көзбен мүлде басқаша көрінеді. Әне мен үстінде бұлт. Анау не? Әне. Киіз үй. Иә. Тау және әдемі көрініс. Артық ештеңе жоқ. Мен артында менің жаңа досым, аты Гарри. Гарридің көзін жауып қойған. Гарри. Чаңбыр жауып кетті. Балаш сүйіп тұрады. Бұл жайлау қалай өмір сүреді екен? Мұнда өзінің жарығы бар. Жарықты осында әміне. Соның ішіне батарея деп. Сонда мен алады. Ар жағында жылынып, сол жерде бүркіт отыр. Бүркіт мана отыр еді әлі отыр. Жаңбыр басылып отыр кішкене. Одан кейін тұман басылса, атқа мінеміз. Мен ұйықтап тұрдым айтпақшы. Оу! Ауа райы мүлде бұзылып кетті. Жайлауда осындай. Көріп тұрсаңыздар, артта мүлде түк көрінбейді. Тұман! Әдемі е, табиғат. Ұйықтап тұрдық қой негізі? Ұйықтап тұрдық. Қалдан бәрі. Қасында бүркіт бар. Бүркіт бастық сияқты. Қан сияқты. Кеттік, жүріп қайтайық. Не мынау түк көрінбейді? Жайт, мынау егер де қарасаң, бұл тұман болса екен де, бірақ бұл өте жіңішке кеп кішкентай жаңбырлар көз көрінбейтін. Ойнашы, бетіңіз жиып отырсам бәрі. Ау! Ау, иә, қазір келеді. Қорқма. Да, салқындап кетті, я білемін ғой, күте тұршы енді. Таңғы сағат 7. Жайлаудың таңы осылай атады. Сіздермен бірге Данияр Қойша, алдарыңызда ауа райы қызмет көрсету орталығы. Осындай әдем көріністер сағат таңғы 7-де жайлауда жаңағына тұрып анау жерге барып бетіміз жуып алдық. Су сап салқын, су қатты салқын, ұйқыны бірден ашады. Бала екеуміз тұрып алдық. Бала, сәлем! Қалың қалай? Қалайсың? Ұйқың қанды ма? Ұйқың қанды ма? Күшті! Көрісеміз. Сәлем бәріге, біз Қытайдамыз. Фанбой, ешкім білмейді, біз Қытайдамыз. Ешкім біз көліктің ішінде отырғанымызды ешқайсысы білмейді. Артымызда КамАЗ. Көрермендерге бәріне сәлем. Бізге сәттілік. Бүкіл бүгінгі концерт қоятын әртістерге сәттілік. Сау! Қазір бұйыртса бір. Тартса 15 минут аралығында біз бұйыртса шығамыз. 15 минут қатар шығарады. Қалған видеоның толықта бізде.
шығарсың ба? Бізде концерт кеше болды, қазір сағат 1-2 ма? Осында жерде тұрамыз. Немене? Қазір ұшақтан қалып қалу қаупы бар. Ұшақтан қалып қалу қаупы бар. Ұшақтан қалып қалу қаупы бар. Сол себептен асығамыз. 5 минутта шықпасақ аэропорттан қаламыз деп атыр. Сол себептен бізді асықтыру үстінде. Біз қазір жүгіреміз. Шында да уақыт жоқ, бізге дереу асығу керек. Ақырын жүр, дайын. Алматыға бара жатырмыз. Давайте.